Masih sabar kok nungguin surat dari sahabat pena nyentong. Bener. Surat kok ditunggu. 2 hari ini nih, 2 hari ini gue dapat sial mulu gara-gara lu. Itu tuh 3. Nah, 2. Sebelum gue pulang, gue pengen ngasih hadiah ke lu. Hadiah? Apa, Met? Lihat aja. Mobil-mobilan. Bogem spesial. Apaan lu, Met? Ya, sama-sama. Memangnya lu mau beli majalah apaan sih? Beli majalah? Kamu sih pengennya beli majalah apa? Minggir, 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 minggir. Orang miskin dilarang beli. Bang, kita mau beli, Bang. Mau belanja, Bang. Nih, duitnya. Nah, lu pilih sendiri deh. Mau beli yang mana? Tapi Bang, Ayo nggak beli semua, Bang. Ayo cuma beli 30.000. Ya, kirain mau beli 4. Met, kan duit lo banyak. Mendingan sisanya buat ngebeliin kita aja. Iya, Met, eh. Ah, nggak ada. Yang ayo, sini. Nih, kembalinya, Met. Nih, udah beli gua. Goceng. Lo orang miskin bener. Ada, Tong. Tapi majalahnya majalah bekas nih, Tong. Ya, tapi majalah set. Lu nggak usah khawatir ya, Tong. Barang ini walaupun bekas masih bagus, Tong. Bagus ya? Iya. Iya, yang penting bisa dibaca. Siapa? Lu tuh miskin emang bener-bener kebangetan ya, Tong ya. Dari dulu sampai sekarang kagak berubah-berubah. Sama kayak Bang. Gajah jatuh deh. Awas lu. Salam. Dadah, Tong. Mak, kalau gitu yang ini aja ya, Mak, eh. Tong jadiin sahabat pena Entong. Oh, jadi Entong beli majalah entuh buat cari sahabat pena? Iya. Entong lagi ngapain lo ya? Tong, sahabat pena apaan, Tong? Maksudnya polpen? Apa bagaimana? Salah, Mak. Bukannya gitu. Sahabat pena itu artinya temen akrab. Tapi temen akrabnya itu lewat surat gitu. Oh, gitu ya. Berarti sahabat pena itu temen yang main surat-suratan ya? Iya. Bos, bos, kayaknya itu majalah biasa deh, Bos. Iya, mana ajaibnya. Biasa. Buktinya no majalah bersinar-sinar gitu. Tadi lu lihat sendiri kan, gue jadi jatuh gara-garanya. Ya udah deh, kalau gitu emak mau angkat jemuran dulu ya. Titip topan ya, Pe. Lagi, Met. Ngapain lu di mari? Masya Allah, badar amat ini anak. Ah, dasar Bu Fatime. Kita lagi ngeliatin Sintong, lagi mengintai Sintong. Hah, pakai ketahuan segala lagi. Ngirim surat ke siapa ya? Ke Rudi aja. Iya. Tong lagi ngapain? Kayaknya dia megang tuh majalah ajaib deh. Gimana kalau kita colong aja? Aduh, stop, Met. Hari ini aja kita tuh udah kena sial 2 kali. Lu mau nambahin lagi rekor kita apa, ha? Dengan cara ngambil tuh majalah punya Nyentong? Iya, Bos. Kalau misalnya kita ketahuan sama Bu Fatima, kita bakalan bikin sama sayur. Sayur. Hah? Iya, sayur. Dibikin sayur. Mana, Bos? Lu bisa bikin. Ikutin gue. Hah, omong lu. Pokoknya kali ini kita kagak bakalan kena sial. Cepetan. Pokoknya kali ini kita kagak pernah kena sial. Gue bikin majalah. Sahabat pena Tong, Tong yakin bahwa kamu anak yang baik, nggak kayak Meme CS yang selalu gangguin Entong. Sekian dari Tong. Assalamualaikum. Kantor pos dulu ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Lu habis dapat surat balasan dari temen sahabat pena lu itu sama namanya? Ah, nggak tahu dah gua. Bos, lu kagak tahu aja sih. Mana ada yang mau sahabatan sama Entong. Jadi, Entong nggak bakalan dapet balasan gitu loh. Belum dibalas sih. Tapi Entong masih sabar kok nungguin surat dari sahabat penanya Entong. Bener. Surat kok ditunggu. 2 hari ini nih, 2 hari ini gue dapat sial mulu gara-gara lu. Itu tuh 3. 2. Sebelum gue pulang, gue pengen ngasih hadiah ke lu. Hadiah? Apa, Met? Lihat aja. Mobil-mobilan. Bogem spesial. Apaan lu, Met? Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu yang namanya Entong. Oh, ini ada titipan barang sama surat dari Rudi Pulau Seberang. Oh, Rudi. Oh, itu tuh temennya si Entong ya. Siapa? Itu Rudi. Diterima. Huh? Pe, pegangin. Siapa, Bos? Ya udah kalau gitu, Tong ya. Abang permisi dulu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lihat dong ya, dapet kiriman yang kagak-kagak aja. Apaan lo? Hah, kotak bos butut. Iya. Butut kayak mukanya Memet ya. Iya. Tong, Rudi senang mempunyai sahabat pena baru. Entong bersama surat ini dikasih Tong sebuah kotak surat. Ajaib, Hah? Kotak surat ajaib. Surat ajaib. Kotak surat ajaib ini rusak, tapi Rudi yakin Tong pasti bisa memperbaikinya. Kalau misalnya kotak posnya udah benar, pasti bisa ajaib lagi. Sekarang gue mau melancarkan misi yang tadi belum gue lakuin. Iya. Keajaibannya, Met. Waalaikumsalam. Waduh, Tong, untuk paku, palu ame cat tuh dapat dari mana? Ini Entong nemuin di gudang, sisa bekas pawai, Mak. Terus mau bakal apaan tuh, Tong? Lah itu kotak pos kecil punyanya siapa? Terus bakal apaan juga? Kan itu bukan punya lo. Mak, nanya satu-satu dong. Ini, Mak. Ini nama kotak pos ajaib. Ini Entong dikasih sama si Rudi. Rudi itu sahabat penanya Entong. Ah, kegunaan kotak surat ajaib ini bisa ngirimin surat langsung tanpa pakai perangko, nggak bayar. Kotak pos terbang, Mak. Dan nyampe sana, terus langsung ada balasannya, Mak. Mana bisa? Di mana-mana juga ya kalau surat itu kudu ada perangkonya baru nyampe. Tapi ya terserah lo deh kalau lo mau betulin. Iya, Mak. Iya, Tong. Ma ada yang kelupaan. Ma masuk dulu bentar ya. Jagain warung bentar. Iya. Waduh. Waduh, apain lo? Waduh, Tong. Cepet amat jadinya. Kalau gitu, coba kirimin surat dong, Emak. Bentar ya, bentar.